Xewani a ku amukela nakambe ka xiphemu xa hina xa vunharhu xa phuphu ya rixaka. Na namuntlha hi ku khomele phuphu leyi na yo hi tinyungubyisaka hi yona hi ku yi tise ku cinca, ya ha tisa ku cinca, ya ha tikarhatela ku vona leswaku ku va na ku cinca na ku hluvuka ka rixaka hi ku angarhela na vaxisati hi ku kongomisa. Se hi lava ku tiva ku phuphu leyi ya hina yi suka kwihi, yi le kwihi, na koho gondzo leri yi nga ri famba yi fambe gondzo ra njhani. Loko ni kha ni vulavula na wena ni kutani leswi nga le ku teni emiehleketweni ya mina sweswiwani, kumbexana na wena yi nga ve kha yi swi hleketa ku hi lava ku vulavula na mani loko no ku byela leswi, ku ta risimu rin'wana ri ku hi nawu. A ni swi koti kahle ku yimbelela, ni nga ta onha. Va 50-50 cheleni cheleni swa ringa. Loko ni kha ni onha va ta ni caca hi ndlela leyo. I ntombi leyi nga tswariwa ka Xikundu, ma ku vona, aka masipala wa Collins Chavani. Ni pfumeleleni n'wina mi nga languta nongonoko lowu, hi amukela phuphu ya hina ya rixaka namuntlha, Esther M. Ni ta va ni swi tiva ku M liya yi yimele yini. A mi amukela ka nongonoko wa hina wa phuphu ya rixaka. Kumbexana namuntlha ni ta kuma na nkarhi wa ku tiva ku M leyi yi yimele yini. Ahee. Ya, ni rhandza ku khensa loko mi ni vitanile laha exitichini xa n'wina lexo hlawuleka xa ku saseka. Esther M loyiwani, vito leri ra M leri ri yimela Mathebula. Ai. Mathebula nga khalanga. Se mi n'wa khalanga. Se mi n'wa khalanga leswi. M luya. Oh, so, Ni sesi wa n'wina, ni loko se hi landza xivongo. Ina, hi swo phela sweswo swa ku se loko se ni vulavula ku ya mahlweni ni ta va ni kha ni tinyungubyisa ku ni le ku buleni na sesi. Na sesi wa n'wina. Hi nga mbala na to match. Hi nga mbala na to match. Hey, mativa. Yo byeletelana, hayi. I ntiyiso. Ni tlheriseleni nyana ndzhaku ka Xikundu loko ma ha tswariwa. Loko mi nga ri ka xiyimo xa kahle xa ku vulavula na hi ku mi tswariwe rini, hayi hi nga swi tshika sweswo. Kambe hi nghena ka ku a mi ri munhu wa njhani loko mi tlhelela ndzhaku ka malembe ya lamaya loko ma ha kula, a ku ri ntombi ya njhani N'wakhalanga? N'wakhalanga ri ntombi ya kahle. Ni kula emutini lowukulu ka hina ka Phigiri. Va ku tiveka ngopfu hi ku hi le ka Phigiri ka Xikundu. Ni munhu loyi ni nga kula kahle, Loko hi mi ku muti wukulu, mi vula hlayisiwile. njhani? Tata wa mina a ri na vasati vambirhi, ene vana hi hlayile. Mi swi twisisa timhaka ta xikhale phela, u ngo bebula, loko u bebule vana vambirhi a wu nga bebulangi. I veleki vana va nharhu a wu nga velekangi. Ya. Se ka mhani wa mina hi 7, ka mhanitsongo va hi 8. So all in all hi 14, mara ku hundze wun'we emisaveni. Ya, se hi sele hi ri 13. Ya. So i muti walowo. Se ivi mi kula mutini Ivi ni walowo. kula Mi ka te le ka muti Phigiri. walowo. Ka Phigiri. Ni kula ka muti walowo. Ni kula like an ordinary child. Ma swi vona? Mara hi ri vanhu lava ku nga muti wa rirhandzu, muti wo hlayisa vanhu. Muti wa ka hina i muti lowu vatswari va mina, vakokwani, va nge ri Gunguva loyi, I'm named after her. Esther loyi. A va ku Esther. A ri munhu wa rirhandzu. Loko mi fikile ka hina a ku na ndlala. Wun'wana na wun'wana u fanele a tshama a dya loko a ti a ri na ndlala. Muti walowo. So ni kurisa sweswo, ni nghena xikolo, ka Xikundu, ka Mayeke primary. Ni suka ni ya ta Joni, ta nghena kona a Gazankulu primary, hikuva mhani wa mina a ri na ma-twins, se a ni fanele ni va pfuneta ku tlakula tlakula vana lavaya. Oh, se swi vula ku hi nkarhi lowu n'wina mi ri ka Xikundu, loko ma kula, mhana va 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 ri Joni. Mhana va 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 ri Joni, va vuya va famba va vuya. Sweswiya. Se ivi loko mi kha mi kula mi ya Joni, mi va n'wana wa xikolo, a mi rhandza ngopfu yini loko ma ha kula? Loko ni kula ni lemuke ku a ni rhandza ku yimbelela. A ni rhandza ku yimbelela hi ndlela yo swi fika la se ni swi vonaka ku ri even ku tsala, I know how to write a song. Ni ta tshama hansi ni tsala risimu, ma swi vona? Ivi se ni swi vona ku hayi man, I think I've got something la. Swi ya swi ya, a ni se kokwana wa mina a ri munhu wa Presbyterian Church. Oh, yeah. Hi nghena kereke, hi famba swin'we na kokwana. A kerekeni hi mina luya se ni leadaku ti-chorus. A hi swi vula ku hi leada ti-chorus, ku nga ri sweswi minkarhi yo tala hi ri we lead worship. A ku swi tiveka ku Esther u fane ku ri yena a ni leader swinene. Leswo So a ku ri sesi Esther wo ponisiwa, wo rhandza kereke. U A rhandza tlhava. kereke, e sweswiya, ivi ni ri munhu loyi vhele hi ku ni rhandza ku yimbelela a kerekeni, hi mina loyi ni leadaku, ha famba ti-conference, ni ta khoma leading role ya worship and praise, ni angarhela the whole Malamulele district, ni ku mhinga ma swi vo matikotiko ma lama hina ka Malamulele. Se ivi mi swi tekela nhlokweni njhani? Ku minkama yin'wana mi kuma ku loko mi kha mi swi vona ku oh, mina ni nga va ni ri na vuswikoti lebyi na lebyi, se ivi xin'wana xi mi luma xa ku sweswi se ha landzelerisa timhaka leti ta vuyimbeleri, mi swi landzelerisa njhani? Xin'wana lexi nga ni luma hi lexi, loko ni ri exikolweni a Xikundu High, mathicara a ku ri na Mr Ndove, a ri na biblical studies. Loko se ku fanele ku nghena biblical studies i nkarhi wa yona, before a sungula ku dyondzisa a ku, "Esther M," nga ha ri Esther by then, "Yi kombela u khoma risimu." A ku ri na nghoma yin'wana va ku "Yiso sikhathi sami sokuthandaza." Eyi, ma tiva loko ni tlhava nghoma liya. Ma nga ha yi tlhava sweswi? Ah, yiso sikhathi sami, sikhathi sami, sikhathi sami, sikhathi sami sokuthandaza. Ayi, loko se ni yimbelela hi ndlela yeleyo, mi kuma ku class leyi, the next class room, mana no hi ya ka break, va ku, No, Esther, Esther, hayi, hey, wa hi hlupha, a ha koti no dyondza." Ivi ni swi vona va ku, hayi, swichudeni swi sungula ku swi ku, No, wena a ku na ntirho wun'wana u nga ta wu endla handle ka ku yimbelela." Na mathicara hinkwavo va declara, vana va xikolo va declara, ni vi ni swi vo ku okay, there's something big about me musical, ni fanele ni endla swin'wana. Eya, swi sungula ku ni encourage swinene. Mi fanele mi endla swin'wana. I ma ni mi byela na mina sweswi ku rito ra n'wina ni a ri cinci and ra ha ri kahle. I nyiko yin'wana leyi ni tshemba ku mi ta ze mi famba la misaveni ha ha tinyungubyisa hi yona. Mina rito ra kahle swinene. Na khensa. Ha khensa swinene. A hi yeni mahlweni. Loko se va mi ku mi teka xiboho, mi endle yini endzhaku ka loko se van'wana hinkwavo va ti hoy Esther wa yimbelela wena? Ni ta ku mi byela xihundla xin'wana, swo tala vanhu va nga swi tiviki hi mina. One day, mi swi tiva ku kwala rihanyweni no teka xiboho xo nge ni endla demo. Hayi, no ya ka xinyori ku Dr Thomas Chauke, va ri vona lava vhele musical, a va ri vona lava nga henhla ngopfu, ene hi tiva ku va na studio. Ni ku ni ta ku kuma mani la nga ta ni pfuna swilo swin'wana na swin'wana. I believe ku na buku ya wena leyi nga tsariwa hi Xikwembu ku this is how, hi leswi swi nga ta fambisa swona. Swi nga ha famba, swi famba, swi fika laha, kambe loyi a nga ta ku teka a ku yisa laha hi loyi. Se mi kuma ku Se mi kuma ku sungula ka loyi a nga ku yena a nga ta a hi yena loyi. Oh, one day swi endleka ku ni va na ni kumeka ni ya ku tirheni, ni tirha axopeni na sesi wa mina loyi a nga lova. She was a teacher, Marozana, hi n'wi vitana Marozana Rose. Wo fika hi kuma xitirhwana xexo, xitirhwana xexo xi hi hakela R8 Hi siku? Loko n'hweti yi hela. Ah, hi n'hweti, hawu. Loko n'hweti, loko mi tirha masiku mangani? N'hweti hinkwayo. Sure, a swi tika kahle. A swi tika. Ivi hi tirha na Rosi. Ai, one day ho phungela hi ku se hi na torha ka hisa Limpopo ka Marozana, hi ta endla njhani hi ku hi hava mali? R80 is not enough really. Ivi ho ya teka cold drink ya vanhu. Yo yiva. Ho yiva. Ah, yo yiva. Loko hi yiva ku cold drink liya, hayi, te loko n'hweti yi hela hi ku mara it's not worth it, man, ku tirha ntirho lowu. Hayi, ku hlupheka leswi. Rosi a hi fambi kaya, a hi tlheli, a hi tshiki ntirho lowu. Ene munhu yaloye a karhata ngopfu, a ri hava mbilu ya kahle. A hi dya ku nonoha, ma swi vona? Se a mi Yet we a are mi tirha ku working ndlhini very xikolo? hard. Exikolweni se munhu wa ha ku heta. Oh, loko munhu a Se pasa form 5. A ne a hi se kuma nikisanana. Ivi kwalano hi tlhelela kaya. A hi yena a ni swi tivi ku kasi hey, se ni ri khomile khwiri. Ai. Ri khomile khwiri. Hi ni pregnant mina. Hi mfana loyi a ri Mvenda. A ri thicara wa metse kun'wana kwahalaya Mvenda. Ivi ke a u ta ku yini, wo swi amukela. Hi mina ku luya se ni kuma ku n'wana loko ni ya bebula n'wana luya 92. Hayi, wa khola mfana lowu. Va ti va sungula ku ni kholela. This guy is still a young man, wa ha ri na nikisanani, va twisisa, plus he's a teacher, he's that, ma swi vona? A ku yo, u pregnant, okay, fine. Mara se na swi vona ku leswi ni nga swi endla i mistake. It's all about, it's too late. Too late, yeah. Yeah, okay, fine, life goes on. Ivi hi loko ni n'wi byela one day, ni ku ka yena, ni ku, "You know what? Yes, i ni nyikile n'wana, mara hi ku hela ka misava leswi mahanyelo ya wena leswi i ni kholelisaka swona, hi leswo sweswo, hi leswi ni nga swi dyondzisaka vanhu lava va nga ka ti-abusive relationships." Hi vona nga vulavulaka na vona one on one ku ri oho, wena i ri la hi ku so so so. Hina hi hlangana. Hina hi hlangani na leswi, this is too little to cry. Ivi hi loko ke mfana luya ni vhela ni n'wi byela, ni ku, "Hayi, wa tiva ku ri yini? Mina sweswi ni fambaka, you'll never see me." Ni ku, "You know where you going to see me?" Ni ku, "Ya ni vona ka radio, u ya ni vona aka." Ni ku, "Ta ni vona ka radio, u ya ni vona ka newspaper, u ya ni gcina aka TV." Mati va ni n'wi byela hinkwaswo, ni ku i ta ni gcina ka timagazini na ti-newspaper. Ni prophesy like I knew what is going to happen and with confidence la mbilwini ya mina swi hetisekile ku ri it's going to happen like that. Ni ya ku yimbeleleni mina, I'm going to sing, and ni ya ku dumeni misava hinkwayo. Ni ku ni ya ku dumeni, ni ta duma, mi ta ni twa ka ti-radio. Mata va swi tekela hansi hi pela. Ivi ni famba ni tlhelela ka hina. Loko ni tlhelelaku kaya, ni fika ni vumba band, ni forma band, ni ri Ronald Ernest a ba lead guitar, wun'wana Pat a ba bass, wun'wana a ba drum. A na ha swi tivi Ronald a ba drum, ma swi vona? Hi forma band. I va mani vanhu? I va ka hina, va buti wa mina. Oh, okay. Hinkwavo lava ti-siblings ta mina. Pat n'wana mantsongo. Oh, ku na Pat Mathebula un'wana? U kona. Ivi ku va na ku va na Ernest, ku va na Nomena, ku va na Rich, ku va na Emily loyi. Emily sesi wa mina i le ka military namuntlha. Ivi ku va na Marozana Rose, the late Rose leyi a nga lova, a ri thicara. Moya wa wena. Ya, ivi hi loko va ri vona lava va ni backup ti va ti-backing vocalist. Hi forma band, hi yimbelela, va tiva ku va mnandzi, va endla va foma na leswi swi kotela ku endliwa lexiwani, ti-drum. Hawu, really, va tiva swi saseka. Se unfortunately a ne minkarhi leyo a hi nga ri na swona swa ku rhekhoda. Leswo a yi ta va yi vonakala bende liya. Se ayo helela ku yi helele kwihi ayo? Ko va just ku a ku ri masungulo ya swilo, and for me it's a confirmation ya ku leswiya ni nga swi vula hi nomu. Se swa humelela. Swa humelela. It's unfolding from that forming of that bond, band, I mean to say, a ku ri yona masungulo. Se ivi kusuka kwalano, hi ku van'wani va pfa va vulavula na hi timhaka ta ku na nkama wun'wani mi nga vona ka vets na yinini, kumbexani ni byeleni, mi le ku fomeni band, mi le kaya, mina n'wana, kusuka kwalano. Kusuka kwalano ni vuyela Joni. Loko ni vuyela Joni, ni byela buti wa mina, ni ri ai, ma tiva bu David, ni lava ku bu David first born ya ka le kaya ya mhana mina, mi ni lava ku yimbelela. Ni endlisa ku yini? Ivi bu David ni endla demo liya ni yi khomile, ni nga yi endla ka Thomas Chauke. Hayi, ni yi khomile ku swatswa, ni ta ni yi yisa kun'wana. Ivi ni fambaka hi mina loyi a ku ri na task music hala Crown Mine. Ma tiva ni ku ai, swatswa, ni ta ya kona hi mina luya ke. Ni teka ku taxi ni ya a task. Loko ni fika edorobeni, kasi task leyi ni fane na ha khandziya yin'wana taxi. Ni ku se ni ya fika rini kwale? Ai, maybe ni ta endlisa ku yini? Mali leyi ni nga yi khoma yi ringana taxi ku ta na ku tlhela. Ni woka, ma tiva, ni woka ka freeway liya. Loko ku ri ku ma ku tiva from SLB ku ya a Crown Mines, ku na jambu laya, a yi ri kwalaya task. Ai. Ni woka laya ka Mi famba na freeway. mani? Ni famba ni ri one, no chobya chobya na ku lala ka mina, hi ku a ni lale ngopfu hi mina luya, because mbilu yi laya, I Yi lava ku must get yimbelela. What I said I must get. Vanhu lava ni nga va promisa ku, you see me, oh, u nga dzuvilela hi mina. It's not at the end of the road ku ni nyiki n'wana mina, ni ta yimbelela mina, ni ta duma mina, ni lava ku swi fulfilla. Ivi hi mina hi luya ni voka mati ya ni fika task, ni vumbuluka laya, ni vumbuluka dyambu leriya hinkwaro a byanyini, a va ni naki. Ai. Va yi tekile demo ya mina. Na tsundzuka ku ri na papa. O a mi yimela ku mi vhe mi kuma ni nhlamulo. Kuma nhlamulo, hi ku a ni a swi nga fani na namuntlha ku swi na process yo karhi. Ivi ke ai, na swi vo ku a va ni hlamuli vanhu lava. Na kulu wa munhu ni n'wi vona ri kwalaya, hi ku a ri task. Mara vutomi. Nkulu wa munhu ma? Kulu wa munhu, dokotela. Oh, okay. A ne a ri under task by then. Mara wa ri A vo loko mi va vona no mi va vula vonela kule. A ne wa na ku chava, mara va ni tiva hi ku a ne hi endle demo Demo swin'we. Swin'we, yeah. Mara I just believe ku a va nga ri na ti-powers ta ku mavo ya. Ah, hi xewetana, swi hindza, ni mi ni yimeli ku ni ta hlamula nhlamulo, a ni yi kumi. Ivi ke hayi, ni ku ni to yini? Hayi, hi mina loyi ni vuya. Hayi, va ku ku na Shell Road to Fame. A ne na swi vona ku even that one ya task is failing me. A yi le ku teni. A yi le ku teni. Ivi ni ku ni ta endla yini? Ivi ni ku nge ni ya ni tsarisa a Shell Road to Fame. Loko ni tsarisa a Shell Road to Fame, by then hi ya se siku ri fikile ra Shell Road to Fame. Kumbexana swi ta pfuna na lava va nga tswariwa sweswiwani. Hi le ku vulavuleni na Esther M, nqambi ya hina, phuphu ya hina eka n'hweti leyiwani ya vaxisati. Va le ku vulavuleni hi gondzo ra vona. Ma va twa se va vulavula hi timhaka ta leswaku se a va ya ka Shell Road to Fame. Ku tiva mani, kumbexani swi fana na sweswi mi swi vonaka masiku lama. I mani hi tlhelela ka vona hi ya twa ku loko va kha va ndla timhaka ta Shell Road to Fame a ku endleka yini. Loko Shell Road to Fame leyi a yi vula ku endleka yini? Shell Road to Fame vhele a ku ri timhaka teti ta ku sort of ni nga yi vula mani, idols maybe, hambiloko a ku ri ku a swi nga fani ngopfu, because process a yi nga lehangi ku fana na ya ti-idols, because idols kusuka la ku yiwa la, ku yiwa la, mi za mi fika la. Se liya a ku ri siku reri mi taku, if they scout you, va ku pick up, va ku mara munhu loyiwani i khome nyiko loyi. Va u vhela va ku number one yini na loyi. A swi nga teki nkarhi. Hayi, a hi yeni, mina ni ri number 32 ku ni ta nghena a stagini. Ni fanele ni yi tsala ni hansi yimbelela. nomboro. Ma tiva loko ku fika number ya mina 32 yo jampiwa. Ai. Se no nwi leswi va nga jampa ya mina, mata hi loko se a na ha ri kahle, ni ku se ni onhe yini kunene kwala misaveni? Ivi ke ni ku okay, fine, na huma laya, se ni huma ni kha ni rila, twa mbilu yi vava. Batho va ndzeni la ku chayisiwa hi ti-taxi ta yi 2 hi ku jampa Oh, a ma ha xitarata se yimelanga ku lava ku ta twa nchumu. a na ha la ku twa nchumu ni twa ku vava ma tiva na crossa xitarata letiya ti-taxi ya se ni crossa ti le ku teni ti ri timbirhi, so is one way. Pa ma tiva ti misa, ni jampa hi mina luya ni le ku rileni. Va nga ni tsona ni kusanani why va yi jampa kanjhani ya mina number 32. 32. I won't forget. Ivi loko kwalano ke ni famba ni tlhelela kaya. Ai, byela buti wa mina, buti wa mina va ku wo hi teka demo leyi hi yisa kun'wana ke. A swi tsandza. Se ni ngo to yini ke? Ayi, Xikwembu loko ni n'wi byela ku na loyi a asayiniwaka ku u nghena laha u suka laha ku tata loyi. Ivi ke ku rila lokuya ka mina ka kha ka hlamuriwa. Ivi hi loko one day ni le kerekeni, loko ni ri kerekeni ku na mfundhisi Chawana. Mfundhisi Chawana hi loko a ku, "Esther M, you know what?" Wa ni twa laya loko ni leader praise and worship. Hayi, his voice, no. It's big, man. Ivi hi loko a ku, "Ni la ku ya, ni la ku teka ni ya endla, in fact ni ya endla video ya mina ya Promise Land, mara ni lava ku rhanga hi nghena studio on Monday hi endla nghoma leyi." Oh yeah. Ni ta tlhela ni ku kombela ku u nghena, hi ta tlhela hi famba swin'we aka video leyi ya Promise Land. Hayi, ni ku hawu, ingaku se swi ya kona. Ivi hi loko hi Monday mfundhisi Chawana hi byela ku mi ta kwihi na hi hlangana kwihi, ivi hi ya nghena studio hi endla nghoma liya, ivi ni tlhela ni ya nghena hi endla video ya kona. Fine, okay, swi fambisa sweswo. That thing swa ni build up. Ivi ni ya hlangana na van'wani va ka Magudu, buti lava a hi ri na vona Presbyterian Church. Buti va ka Magudu va ku, "Esther M, wa swi tiva ku na mfana wun'wana va ri Joe Shirimani? Joe Shirimani u tshama exitrateni xin'we na mina. Joe Shirimani a nga ku pfuna." Va ku, "Hayi, Joe Shirimani ene i na xi studio nyana." Joe Shirimani a ri na studio xa demo studio, ma swi vo. Maybe loko wo ya ka yena ke a nga ku siza, ma swi vona. Hayi, ivi ni ku okay, fine, ni ta zama ku ni ya ka yena, ma swi vona. Ivi ni ya ku ka Joe Shirimani, hayi, va ku i tshama ka Mayengani. Loko ni fika Ka Mayengani i yini, i ndhawu? I muti lowu a tshamaka wona va Mayengani, ma va tsundzuka lava a nga va tshama a va endlela nikisanani, a va endlela tinsimu na ize a va producer. Ivi ke ivi ni ya kwalaya, ni fika, hayi, ivi Joe na yena hi ku u na ndleve ya ku vona munhu loko a ri na talenta. Hayi, Joe wa ku, "Hayi man, okay, a hi endleni." Ni n'wi ti-introduce, "Hayi, mina Esther, njhani njhani njhani." Hayi, ivi no ni kombela ku hi endla demo. Ivi hi sungula ku endla demo ya tinsimu letiya ta mina to sungula sungula leti ti nga ka ta Sakamela. Na tsundzuka ni endla Siyajiva, asikhethi muntu, ni endla Swikwembu or ni endla na Titombi. Ivi hi endla tinsimu teto, kasi yena Joe u le a BMG company by then. Ivi hi loko a ku, "Okay, hayi, sis Esther, ni ta teka i tinghoma ta n'wina, demo leyi ni yi yisa kwi a BMG va ya yingisela." Maswo, because it was a nice demo. Joe a nga fast ku good, ku u na ndleve ya kahle musical. Hi loko a ku, I think yi kahle, there's a potential la." Ivi hi loko a teka album liya ya mina, hayi, hi yimela ti-results. Next week a ta ka mina ku, "Hey, phela hey, va yi lavile le a lexiwani Ka BMG. A BMG." Really? Se ni tsakile, mara ve ri hi fanele hi tlhela hi nghena futhi a studio, a studio leswi swikulu swa kahle. Hi fanele hi ya xandele. So na swi vona na mina ku a nga ku se swi tshinela ka ku va va le ku hi rhandeni. I think va ta hi teka la, va ta hi sayina. Ivi hi pela kwalano, swi ndlisa sweswo. Ivi va ku, "Hayi phela, se wa sayiniwa." Really? Hi hina u kilaka va ya ni endla ku album liya ya Sakamela. Loko va mi sayina va vula yini? Loko va ni sayina se va ni teka as an artist ya vona. Ma swi vona? E se ni artist ya vona. Ivi loko va ku va ni sayina. Se ivi mhaka ya Esther M yi va yi sungule kwala. Ni la ku tsakela ku tiva ku n'we Esther Mathebula. Ku mi ku Esther M swi sungule kwihi? Esther M yi te na hi ku in the process ya ku va Joe a kha a ni producer. Ku te mulungu wun'wani va ri i Dave. A nge te Esther Mathebula is too long. Ene a hi ri veki vito leri ta ri veka as Esther M. Ene hi fanele hi ku Esther M yi va na A yi nga vi liya yo leha. Esther. Ivi hi ya nga tana ku a fika ri tsemakanya. Se Esther M a yimbelela a va na tinsimu a va na ti-album. Esther M hi pela prophecy liya ya Esther M liya ya 93 December. Yi humelela ku sukela hi 94. Ku sukela 94. Te loko ni nghena boom Esther M all over the country. Hinkwako lomu Esther M, Esther M, Esther M. Se ya nghena studio vele hayi Papa Penny na yena ku ni nghenile. Na nghena lana mina ivi a nghena a pfuneta laya. Mi swi twa ku laya ka hloniphani vatswari van'wini. Penny a ri kona kwalaya. Na yin'wanyana tinghoma ta mina kwalaya ka Siya Jive. Iva a nghena na yena a ti kombisa vuswikoti bya yena. Se ti-album ta n'wina hinkwato ti mi ti tsundzukaka hi yihi leyi loko mi ho mi pfuxa nkarhi wun'wana na wun'wana mi nga ku yeyi wa tiva leyi hi yona? Eyi ya eyi ti-album leti eyi ti-album tinsimu ta mina to tala ti hiti. Hi swona. Hileswaku sometimes na ti vutisa ku na nghoma leyiwani yi karhataka Vatsonga na ku ta fika na namuntlha. Kambe a hi yona ngopfu hiti leyi yi tlulaka leyo sungula Sakamela. Leyi ya va Xikwembu leyi ya va Siya Jive. Mara i nawu leyiwani. A yi nawu. A yi suki etimbilwini ta vanhu. Nghoma liya ni tsundzuka loko ni yi tsala exitangeni aka Xikundu ni yi tsala hansi liya hi yona ni nga yi tsala hansi. A yi susumeta yini? Just swi yo ta ku loko u kha u yimbelela ta na message wa ku dyondzisa vana ku ri vutomi bya loko hi ri vanhwenyana Vatsonga hi leswi hi faneleke ku hanyisa swona hi hanyisa leswi hi ku khale ka matiko a na hi tiva ku ri n'wana wa Muchangana loko a nyiketa tatani vuswa himpela u fana khinsama. So a ku ri ku let me show them or guide them kumbe teach them the morals na the values. Hi ku hina hi kule hi minkarhi ya ku hlonipha. Se i nawu a yi lwi na 50-50. Hayi a swi lwisani. A swi lwisani hi ndlela leyi. Phela 50-50 mhaka leyi ya fana laya a ku ri ku encourage loyi a vona ku nga ku loko a xavisa matamatisi swi le hansi. Ma vona loko a clean ti-toilet swi le hansi. No, a swi le hansi loko ko va hava munhu wo clean-a la mi nga vona ku ri njhani. Ku ta va ku ri filthy ku nuha swi komba ku munhu luya u important. A yi nga ri 50-50 liya ya ku nuna na nsati 50-50. A yi nga ri yona yi ri liya yo encourage vanhu ku ntirho lowu u endlaku wu teki wu ri ntirho wo fana na President Ramaphosa. Because loko u nga ri kona laya kona bya wena loko wo ka u nga ri kona vona va ri mintirhweni wena u clean-a ku yindlu layo va salela na n'wana u ta va na problem munhu. Na mina ni ta va na problem n'wana nga i sele na mani. Sweswi swi xikandza lexi nga humelela i case ya vana lava va nga sa va tshwela endlwini. I mhaka yini ya ku a va nga ri na munhu loyi a va langutaku. Se leswi swa komba ku ri swi important ngopfu ku va ku ri na munhu wo karhi loyi a nga langutaka vana. Mina ni ka xifaniso xa ku a ku tsakisa ngopfu loko mi kha mi famba na mintlhontlhontlhontlho leyi mi nga tlanga na yona kambe. Tanihi wansati mi kha mi nghena ka industry leyi yi nga tala laha hi vavanuna, ni tshemba ku na mintlhontlho yo tala leyi mi nga hlangana na, kambe hi nga se vulavula hi sweswo, ni lava mi sungula hi tlhelelanyana ndzhaku hi ya Algeria. A ni ye Algeria, a ku ndleka yini kona? A ni Algeria, ni ve na nkateko walowo wa ku ni hlawuliwa because I was one of the prominent artists a nkarhini lowuya hi 99. Music wa mina wu va wu rhandziwa nationally, ivi kwalano arts and culture yi ku, hayi, hi kombela artist, ene hina artist leyi hi vonaka nga ku yi ta hi representa ku antswa, hi kombela Esther M. Ivi hi loko va ni kuma nikisana yaleyo opportunity yaleyo ya ku ni ya Algeria. Ivi hi loko ke ku lunghisiwa everything, ya, ivi ni fambaka ke. A ku ri na lexi va swi vitana, a ku ri na peace summit, African Peace Summit. Se laya a ku khetiwa ti-artist maybe three or four, na lava vo rhunga, va ti-designers, a hi ri na vona va humaka South Africa, hi famba na vona, na lava va timbila, ma swi vona, a hi ri na vona. Mina a ni representa hala ka voice, ma swi vona. Ivi ku ri na van'wani va Mali, ku ri na Senegalese artists, Mauritania, Egypt, African as a whole. Se fika hi hlangana, hi kota ku va hi kha hi entertainer ti-ministers and presidents. So ni tshamile 16 days kona, hi kha hi ya la, hi ya hi huma, hi ya la, hi huma, hi ya la, ni yo va, ivi swi nikisanani a swilo swa misava mi swi tivaka. Khamera ya tshoveka, ku lahleka every recording. Ya, leswi swi nga swi nga humelela le, ey. A hi languteni, ni mi byeri ku hi lava ku vulavula hi mintlhontlho leyi yi vekiseni sweswo mi nga se yi tisa. Mi yimbelele ngopfu, mi duma. Piracy yi mi khumbe njhani? Ku a na swi twisisa ku na sweswi mi mali yi kona laha hi le ka va yona, kambe timhaka ta piracy ti mi khumbini kumbe n'wa swi nga mi khumbi hi yo mhaka mali yi ri kona la? Hey, yi khumbile piracy. Yi khumbile piracy, yi khumbi ngopfu la. Mi nga kuma ku na tikhampani letikulu, he, ti ve ti-syndicate ta swona swilo leswiwani. Ni tsundzuka artist yin'wanyani, ni nge swi vuli mavito, ni nge n'wi vuli vito hi ku swi sensitive. A byeliwa ku phela hi vone traka yi tele hi album ya Esther M na ya Papa Penny Ayi. coming from Johannesburg to Bloemfontein. A ku ri yini? A ku ri piracy. Ma swi vona? Ai. Se swa komba ku yi hi affectile. Loko ya Mozambique, hi ku a hi performa va Mozambique, la ndleleni mo kuma swi piratiwile, ku yo n'wala la. A Mara hi vuye yena mi nghenela pfhumba musi n'wina na va Mzwakhe na va mani mani? A ku ndleka yini kwala? Laya a ne a hi ringeta ku lwa na yona mhaka leyi ya piracy, mara a yi lava yini ku government na yona yi nghenelela ku hi pfuna ku lwa na mhaka leyiwa. So pfhumba leriya hi rona leri a hi lwana ku piracy leyi yi hela, because loko vanhu va kha va nga xavi straight, a swi ri na khombo. Mara the fortunate part hi hina, mina ni ri BMG, a hi ri na strategy xin'wana xa ku hi xavisa. So ni lava Na ku n'wina dyondzisa mi vanhu pfa mi ku va swi tiva ku va nga endla njhani loko ku ri ku pfala xikhala lexiya xa ku va ku ri na piracy. A mi Hi endle njhani ku hi kumeka ha ha xavisa a ku ri na piracy? Ivi hi endla yini? A BMG a hi ri na khumbi yin'wana leyi a yi ri na sound la henhla, sound yaleyo a yi rila, ivi hi hamba every day hi va ka ti-taxi rank la. Namuntlha hi ku a hi yeni Polokwane, hi fika hi yima la, hi tate mabokisi hi ti-CD ta SM, hi huma hi hina lavaya. Vhiki leri ya Durban hi tate mabokisi, hi huma hi ya Bloemfontein, sweswo. Kumbe namuntlha hi ya Alliance hala Soweto, hi fika hi yima Alliance a taxi rank. Hi suka a taxi rank ya nikisanani, loko nkarhi wu ri kona hi ya ka yin'wanyana, sweswo. Mi kuma ku Esther a ni swi kota ku xavisa 150 in 15 minutes mina. A yi famba. Ku ri music wa mina Se hi marito man'wani mi vula yini hi marito man'wani mi vula yini la, Esther M? Mi vula ku minkama yin'wani vanhu a vo xava swi swa ve ri mugunyato swo ka swi nga ri swa mampela hi mhaka ku va lava ku xava, i mhaka ku leswa mampela a va swi voni kumbe a va swi kumi kumbe a swi va fikeleli. Swi kambirhi, ku nga va na lava swi nga va fikeleliku kumbe munhu a nga ti kandza ku a swi va fikeleli, ma swi vona. Kambe van'wani a ku ri ntirho wa ku as long ni ri na Esther M, ni ri na Joe Xirimani laha, ni ri na Penny ka ti-album leti, ni ta kota ku hanya, because it was hot cake, Esther M, ma swi vona. Se a ku nga ri timhaka ta ku nikisana, a ku ri ku chava ku loko a famba kunene a ya xava, price is too high. Se i lava profit ya more, i ku va endla yini? I ku va endla piracy, ma swi vona. Ivi se swi limaza van'wani ti-artist hi ndlela yaleyo. Swi hi limaza ku if a ni fanele ni xavise double platinum, mi kuma ku ni xavise platinum, because letiya ti nga piratiwa a hi swi tivi. Ti-album ta mina a swi fanerile ku ni va ni xavise, a ni swi tivi ku more than what. I yini platinum? Platinum is more than 50,000. Oh. Yeah. Okay. 50,000 ya ti ya ti-copy. Oh, okay. Se ni byeleni letiya ti nga famba hi nga ti tiviku na le matikweni vo Zimbabwe vo kwihi. Kambe sweswiwani se swi cincile swilo. Na ku vheni swi hlanganisa swi cincile sweswi, se ku na sweswi swa ti-online. Ni tsaka hi ku na sweswi ma yimbelela n'we mara mi vona swi kha swi tirhisa ku yini swona loko se hi swi pimanyisa na ku khale ya mi humesa CD kambe un'wana a yiva a ya endla tin'wani hi le tlhelo? Ya, swi ni vona swi tele ku pfuna swinene hi ku platform leyi ya social media, leswi mapfunele ya yona, I think is better than yesterday, in the sense that leswi a swi need ku ni na khampani kumbe ni hava khampani. Swi need courage ya mina, the music loko wu ri na quality, loko ni wu faka laya, ivi ni va na ndlela ya ku loko ni wu faka laya ni endla yini ku ri wu attracta market. Ma swi vona? A swa ha lavi A swa ha lavi ku un'wana a ta pfuna. Ku nga va tindlela ta ku xana ni swi endla njhani, album ya mina, cover ya mina yi njhani, ma swi vona, and then the quality ya music wa mina. Loko ni za ni dropa laya ivi Spotify yi ku hayi a swi rhandza, se hambiloko ku ri ku ti-streams ti slow, mara ni vona yi ri na ku antswisa swinene ku tlula ku tlula nikisanani. So yi koti ku pfunanyana ku tsema piracy, ma vona. Hi swa ti-TikTok ya ma swi vona ku mi ri swa ti-TikTok swi swa ti-TikTok swi le ku pfuneni. Swi le ku pfuneni. Ya swinene. I khale hi nga va hi ri na malembe ya 29 sweswi hi nghene ka xidemokirasi Afrika-Dzonga. Ntungu wa ku hluphekisiwa na ku xanisiwa ka vaxisati hi ku i vaxisati a wu heli. Se ni le ku ringeteni ku hleketa ku loko hi tlhelela ndzhaku laha a swi ri fashionini kumbe a swi tikomba ongeti swi mukelekile ku va swi va tano. Ni lava ku mi hi pfuna ku mi fambe njhani. Ni n'wi twile thicara wa Xikwembu, mi nga hayi ka yena, kambe a hi languteni hala ka mabindzu laman'wani lama mi kha mi famba wona hinkwako loko mi kha mi ringeta ku fikelerisa norho wa n'wina wa ku va xiyimbeleri xa ndhuma, phuphu ya kahle leyi nga na yona. Mintlhontlho leyi mi hlangana na yona a yi ri ya muxaka muni, na koho mi hundze njhani? Ni hleketelela na yo gangisiwa gangisiwa. Ku ve na mintlhontlho. Ma vona, ni tsundzuka ni titwa ni lava ku tshika. Ni ku mina I'm leaving. I quit this career. Hi ku laya mintlhontlho leyi mina ni nga hlangani na yona as a woman, one, sweswi mi swi vulaka. Ku ta va na loyi a nge wa ku a ku gangisaka. Ivi n'wanuna loyi na tsundzuka loko ni n'wi byela hi ku mina loko ni kha ni famba na vona vavanuna lava hi kha hi famba matiko hi endla ti-promotion, hi ku yena a ri promoter wa music wa mina a handle loko hi famba hi endla ti-promo, kambe a ri na a rhandza ngopfu vavasati. Ayi, ni ku swo okay, fine. Loko ku mina ni fanele ni nikisana na we, u kha u swi vo ku everyday na ku vo u kha u cincacinca vavasati. I nga ni byela ku loko ku ri ku mina hi mpela ni famba na wena ni endla swilo sweswi u swi lavaka, minduku hi ya kun'wana. I famba na un'wana. I famba na un'wana hi minduku hi le Durban, minduku wa swi vona ku kumbe ku ta un'wana n'wanuna, i vona ku ni nga lungha. Loko ni byeli ku 20 years or 10 years down the line from now ni ta va ni ri kwihi mina? A nkarhini wa mavabyi mo tala I was very disciplined mina. By God's grace I was very disciplined. A ni ri na mhani lava a va ni manager va ku i Sis Eva. Ni tsundzuka va ni byela va ku, "Esther M, wa tiva, as long as you listen to me you are going to live long and na career ya wena yi ta sustain." Yeah, if u nga landzeleli vavanuna lava leswi va swi vulaka. Mina ni pfune hi vona swinene. A swi nga mi pfaleli ndlela, hikuva a ni kama n'wana loko mi ala va vhe va ku ma vona mina. Yeah, I thank God. Ni tsundzuka one of the PRO ya mina loyi a ni fambisa ngopfu na le ka a fambisa music wa mina ka ti-radio, ni nga ha vuli loyiwani a ni yisa lomu ka ti-promo ta lomu switichini, ti-taxi rank. A ku ri na loyi a fambisa lomu ka ti-radio. That guy ni nge n'wi vuli vito, mara a nga ri wa rixaka ra ka hina. A ni sabotage. Ni n'wi byerile mina I'm one person, I speak straight, ni ku byela ku this is wrong. A nga la ku vona mu humelela hi mhaka a mi onheli. Hayi, a ni xavisa ngopfu music wa mina, a wu ri a ni ba ti-hit mina, a ni nga tlangi. And hit after hit, you can imagine ku loko se ni ri wa rixaka rin'wana a twa ku vava ku hayi ni nge ni nga swi vuli swin'wanyana swi sensitive. Ana hala ku ta vula ku le ivi loko mina ni ku kwi loyi wa huwa loyi a ni nga pfaleki. They tried many times, va ringetile ku swi endla ku va ni pfalela. Kun'wana va mi pfalela hi mhaka ku mi endla swona tinsimu ta n'wina hit after hit. Kun'wana swi va mi pfalela hi mhaka ku mi discipline. Ya, ni discipline. Un'wana a hetelela ku zenza ngcono, va ni byelisa sweswi va ku u zenza ngcono wena SM. Ivi ke ni tsundzuka i xitori xa one lexi ni xi relate-aku ka vanhu vo tala. This guy loyi a ni fambisa, ni tsundzuka hi ri na promo ya Ligwalagwala FM na Kwekwezi FM. A va swi rivali na namuntlha vanhu valava these two stations. If you talk about that day hi ti 10 ta April 1997. Yo. A ni nga swi rivali. Hi te loko hi fika a stadium xa Witbank, a ku ri hava ti-lights. Loko ku ri hava ti-lights, mi boheka ku PRO ya n'wina yi phusha ku group ya yena ya ti-artist yi nghena laya. The crowd is big. U lava ku u huma vanhu va swi tivile ku Esther M i munhu wa njhani, i khome yini. Loko hi fika laya, hayi, a phusha ku ti-artist ti nghena. Loko hi fika laya, mina a nga na yona i CD ya mina. I teke CD ya mina a yi xavisa, because CD ya mina loko yi khomile a yi nga tshami. Anyone loyi a hlanganaka na yena ivi a cheka munhu kwala xitrateni, a ku ni vona ku khome yini, a vona album ya Esther M, wa yi lava there and there, a yi xavisa. Mara hi fane a kuma yena a teka ku album liya ya mina yi va leyi a nga ta tlanga hi yona le stadium. Hayi, u na tona ta lavan'wana ti-artist. A hi ri na Hasani, a hi ri na Mbali, a hi ri na Themba Ngwenya. A ni rivele hambi Kitaza Jive loyi a hi ri na yena wa before. Ni rivele wa hi one, and then Esther M. Loko hi fika stadium ku tele, ni ri ya mina album hi kwihi? U ri hayi, yazini anginayo, njhani njhani njhani. A ni byela switori, a hi na swi vona ku lowa ni sabotage. Ivi ni ku what? Nge ni fonela sis Eva, manager ya mina. Ni fonela sis Eva, ni ku, "Sis Eva, this guy a nga na yona album ya mina. Hi mina ni ri one a nga siya ya mina. Swi ta kanjhani?" Hi ku a ne loko hi za hi suka ofisini, va n'wi nyikile five of the artist. Why ya mina yi nga ri kona? Ni ku one plus one a nga ha ri na choice. Sis Eva a fona ku, "Hey, ni lava ku rhekhoda ku Esther M i performile kwalano. A swi nge endleki. You must make sure. I don't know how." Hi ku vona hi vona va ri senior ya vona. Ivi a ya tsutsuma a ya ni tsundzuka a ya a taxi rank a Witbank, a fika a kuma taxi driver, a n'wi nyika nikisana ku, "Hayi, awuna hi album ka Esther M? Ngizothenga noma i-R100." Ivi a ku, "Ani na yona." A ku, "Okay, ngine-cassette, dub cassette." A teka dub cassette. Can you imagine dub cassette? What if loko yi fika laya ya fika yi ba tinikisanani? Kumbe yi lumiwa. Lumiwa kumbe yi ku tatara ta ta ta. Ivi ke a fika na yona. At least ni khosoleka. Ide loko a fika na album yaleyo, ivi a phusha laya ku ti nghena ti-artist, a rhanga ku Themba Ngwenya. Themba Ngwenya a nghena, ku nghenisa Mbali, a nghenisa Hasani. Phela ane he's buying time because mina wa swi tiva ku na karhata. Se i baya nkarhi because remember, munhu loyi u wa ni sabotage. Ivi swi nga a swa ha endli because lava van'wani va nga performa, ni fane ni perform. Ivi a phusha ni nghena. Ni lava ku ta mi komba ku the power of Esther M music. Ivi ni nghena hi dub cassette leyi. Se a hi na sound liya ya vona yi nga ri kahle ngopfu. Ivi a faka cassette ya mina laya ka swipika leswi swi nga laya ka taxi leswiya swa sound liya ya hina. Mativa i te loko a nghena, a ku ri 97, ku ri i nawu. Vafana va mina lava va yi three ntsena ku na vona. Mata a tele ku yi ku dum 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 tararara. Mata ni kuma ku ingaku hi loko se a pfuleli, ma vona nga ku i khome remote, a ku twi. Ah, vanhu va ku tuku, Swi tikomba ku va swi tiva tuku, mata tu, tu, tu. Ey, loko se ni heta laya, vanhu va ku enko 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 enko. Ivi se ivi that guy loyi a fambisaka laha ndzeni ka khumbi ya hina, i va ku, "Hayi, nge ni va tshikanyana." A tlanga anniversary, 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 tu tu. Ayi, a ku matani kuma ku stadium se xa hisa, a ka ha tirheki, a ka ha lawuleki. Mativa loko ku nga ha lawuleki, ivi se a vuya a ku i nawu yi pfala tan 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 tu du bu bu. Ey, mativa ni kuma se loyi one sabotage lowa phiwa ya mina, "Hozani bafana, hozani bafana, if you can't beat them, join them." Mativa se, "Hozani bafana, hozani bafana," loko basaba. Va ta u ku tivi, Esther. A ku tivesa. Ni te loko ni huma, loko yi hela nghoma, vanhu va huma stadium. Va ku leswi a hi tele. Va ku leswi a hi tele swona hi leswi. He vana. Ene ka ha ri na ti-artist. Ni tsundzuka artist ya yi one leyi ni nga ta ka ni nga yi rivali, va ku i Dan Xivayivayi. Loko mo hlangana na Dan Xivayivayi, mo n'wi vutisa, a ku, "Esther M, hayi hayi, vona se vanhu va famba, kasi wena u yo khoma yini?" A mi khome yini? Mina ni ku ni khome Jehovha. I knew ku ri hikuva a ni sabotage, God will intervene because a lava ku mini va ni nga ri kona laya. Ene crowd liya a ni ya ku yi luzeni, so yeah, those are challenges leti ni nga hlangana na tona. Ya, swin'wana mo ni mi byela leswi ni nga xi hlangana swona. Ni tsundzuka ni mbale xikete. Mina I'm one person, I think baro leyi ni tiva kahle loko yi voni ti-festival ta mina to tala. I hardly, ni na milenge yo saseka, mara I hardly open my body. Ni cina ni tshana a ni vi comfortable ni cina hi mabruku eminkarhini yo tala. So a ni ri na xikete xin'wani na ha lali kahle, se a xi ri na xiliti xi pfuleke laha. At least xi Oh, xi ni famba tiyini, i nyana. vula. Xi va na vulanyana. Xi koka la nghoma leya a swa mango a swi n'wi fanelangi. Ni mbali xona laya. Se ni cina hi xona mina laya. Na tsundzuka hi famba na va fikile Mdima, manguva luya wa xicholo lexiya xa Mazulu, sikulandile ma. Ivi ke hi fika emayinini. Ti-challenges leti ni nga hlangana tona. Loko hi fika mayinini, mayini ya le Carltonville, phela le ku tele Mazulu, se loko va vona n'wana luya a hluvurile, a kha ku i, a kha ku ha. Ya, ivi loko se ku va mnandzi kwalaya. Se mina xem, ku nghena ku Esther mina xikete xo leha. Hey! Hayi, luya, ya. Wena Esther, ucabanga ukuthi uzothengisa kanjani? Ulokhu ugcoka isikete eside kanje. Hey, kumele uvule amathanga. Ya, bakubone. Hey, ngithi hayi, yazini mina ngibuye emakhaya bakithi. Angijwayelanga lento le. Kodwa I believe ukuthi my voice will speak for me. Yeah. Ni tshikile. Vati va hetela ni nghena mina hi nikisana ni ya mina yaleyo. Xikete xi Hi xikete xa mina lexa xo leha. Come ka ti-sales. Lowa xikete xo leha na lona o vula mathanga. Loko va ya ku i, va kuma ku Esther M toast, toast, toast. I toast ya yini? Va ku phela u xaye i gold phela. Hayi, loyiwani ni ku o vula mathanga ke. Va kuma ku 3000 copies. Mina more than 25,000. Leyi mina ni nga yi xavisa. So those were some of the challenges leti ni nga hlangana na tona ku hey, swi te yini swi ku yini. Hi nge ti heti. Hayi, hi nge ti heti. Nkarhi Ti tele wu nga ri ku wa Wu nga yini. wutsongo, Kambe kumbexani a hi languteni ka hi xibindzu. Mi vona nge ti vaxisati va na xiave xa njhani ka bindzu ra vuyimbeleri Ra vuyimbeleri. na n'wina tanihi nqambi? Hi na xiave xikulu. Hi na xiave xikulu, ho lava ku hi nyikiwa chance ya ku va hi nyikiwa i xitulu xa hina. Va tele ngopfu vanhu vavasati lava va endlaku music wo humelela. Ku hlaya ku xurha. Loko se ndzi no suka ni le America, ni languta ku ri hi va mani vanhwanyana lava va nga big. Vavasati lava nga big va tele ngopfu lava ni nga vulavulaka hi vona ri nga za rixa. Se xiave xa ku yimbelela i ku i nyiko liya. A swi khataleki ku un'wanuna kumbe un'wansati. Leswi nga ka wena as a person i nyiko lexi ni nga ku vulaka ku loko u ri na xiave xexo a swi khataleki ku ri n'wansati kumbe un'wanuna. Mi tekiwa tanihi hi phuphu ya rixaka legend. Amen. Sweswi hi vulavulaka na n'wina. Thank you. Mina masagwadi yo tala. Mina no tiva ra ka Munghana Lonene, byelani vayingiseri, mina masagwadi yo tala n'wina. Ya, n'wi mo tiva ra ka Munghana Lonene, ni na masagwadi mo tala. Na ni honoriwile va Venda 2006. Ni tlhela ni kuma yin'wanyani a Vhembe district. Ni tlhela ni kuma yin'wani 2004. Kona a Venda. Ya, ivi ni ta kuma ti gold disc na ti platinum ka ti album ta mina. I think that ta fika ni reach vo ma 11, 10. All in all, because ku na yin'wanyani South African Music Organization, SAMRO. Leyi va nga va ni honora special na yona. And then ku na leyi ya Munghana Lonene, ku na ya Vasadi Awards. Ni honoriwile na kona. Ni ntiyiso leswi Tele, mi swi tin'wani ni vulaka. swi rivele. Phuphu ya mehe yi va ni ku byela, phuphu leyiwani ya mehe yi twa best female artist, best classical song, best female disco artist. Oh, thank you. Va ku nominated 3 times ka ti-SAMA Awards, ku nga ri ti-SATMA, SAMA Awards. Many, futhi kwalano ni nominatiwe more than 3 times. Yeah, Matshibo. a swi tele kwalano, because I swilo leswi hi vulaka ku hi swo swi nga teka, swi nga hi fikisaka ku hi vona swi ri na nkoka ku va hi mi teka mi va phuphu ya hina ya rixaka hi n'hweti leyi. Kambe mi nge fambi mi nga vulangi ku na muyingiseri un'wana a nga tshama a vula ku sweswi Esther M loko Mi vulavula na vona minkarhi ya ku tala va tata xilungu. I ncini xi endlaka ku mi tata xilungu? Ni feel comfortable aka marito man'wani lama mi kumaka ku ma fika ma ni tlimba, kambe mi kuma ku hatla ku huma i xilungu. I think swi huma mbiteni, because na loko mo va mi kha mi vulavula na sesi wa mina loyi a nga ka military, u tano. Mi vulavula na buti wa mina David, u tano. Mi vulavula na Nomene, u tano. Ku na that thing. I think swo va swi ri ngatini, ku ni kota ku va ni feel comfortable na ku heta ku vulavula loko ni fakile marito walawaya. Se sweswi mi le kwihi? Sweswi ni vulavulaka na n'wina, ni twe kun'wana ku mufundhisi. Ni cate hi mufundhisi. Oh. Ya, nuna wa mina is a pastor, a tlhela a va lecturer ya university ya UNISA. Oh, okay. Ya, i le UNISA. Se n'wina mi mufundhisi? So well, swi vuriwa ku loko u cate hi mufundhisi, u mufundhisi, mara a ni mufundhisi, no va nsati wa mufundhisi. And a mi swi welaweli, hi ku loko ni kha ni yingisele vutomi bya n'wina ku sukusela kwele ka xikundu a ku tswariweni ka n'wina, a mi fambisa, mi rhangisa Xikwembu amahlweni, mi hetisela mi kwini ka rixaka? I've got a lot to deliver, to tell. Hambi lava mi nga kuma ku ni hlangene na swo tala, ti-challenge to tala evuton'wini, ti-rape, swini yini, ku ri hi leswo ni lava nkarhi wo leha ku vulavula xitori xa mina. Hi khensile swinene phuphu ya hina Oh, ku va khensile. mi kote ku va mi ta Ku khensa mina mi ta hi swinene. va na hina ka siku ra namuntlha. Va na siku lerinene. Ahee. Yeleyo phuphu Khensile. leyi a hi ku khomele yona, hi tshemba ku u tive na ku twisisa to tala loko swi ta ka timhaka ta phuphu ya hina. Esther M, Esther Mathebula, i vuhumelerisi bya Barule Communications. Mina ni khalanga Pat Mathebula, i n'wana risimati wa Jim wa xitlhangoma wa xingiritano wa xicecana makunelo wa ndandadzi. Leyiwa a ku ri phuphu ya hina. Inkomu.